Imaynalla, Diospaj gobiernon rich'akun ruwaj runaman jina, maypitaj pay jaywarqa kinsa runasman qolqeta. Ujninman jaywarqa phisqa qolqeta, ujninmantaj iskayta, ultimomantaj jaywarqa uj qolqeta. Paykuna mirachinanku karqa qolqenkuta. Pichus jap'erqa uj qolqeta, pay allarqa jallp'ata, pakayorqa qolqenta. Pichus jap'erqa iskayta, miracherqa iskaytawan. Pichus jap'erqa chunkata, miracherqa chunkatawan. Kay libro de Mateo, capítulo 25, versículo 21 niwanchik. Patronnintaj payta nerqa, May allin sumaj fiel llank'ayniyoj, uchikapi fiel karqayki, astawan askata qosayki cuidanaykipaj. Yaykuy noqawan kusikuy. Sapa ujman khuyamasi Diosninchik jaywawarqanchik atisqanchikman jina donesta yanapanapaj. Uj día noqanchistapis tapuwasun may chay jaywarqayki. Imata noqanchik kutichisun, nisunchu kay miracherqani nispa o kay jaych'ayorqani nispa. Kayta yuyaychana noqanchik kunan día chantapis allinta ruwana Diospaj yanapayninta. Bendiciones.